юрлаҫ пӗрле, йӗкелне пухаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Юрӑсем юрлаҫ пӗрле, кӗнеке вулаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Сӑвӑлаҫҫӗ, ӑсталаҫ, ик упа пит шухӑ. Ла-ла-ла-ла. Ачасем те савӑнаҫ, ик-ик упа туслӑ. Ик-ик упа туслӑ. Иккӗмӗш Кеша. Ку шӗкӗрмене улӑштартӑм, кӗт хытартӑм, халь ӗҫлесе каймалла. Салам, Кеша! Манӑн пӳске йывӑҫ ҫинче хӗсӗнчӗ. Антарса пар мана, тархасшӑн. Тилӗ тус, курмастӑн-им? Пушӑ мар, эп халӗ пӗр япала тӑватӑп. Шеп пулать! Чаплӑ-ҫке! Апла кам мана пӳскене антарса парӗ? Пӗлӗт пулӑшӗ! Вӑл хӑпарма хӑрать. Эс апла чикме кил! Вӑл йывӑр мана! Халь ман мӗн, икке пайланас-и? Э, лайӑх шухӑш! Юрӗ, халех, пӗр пиллӗк минутран пырӑп. Атя, тавтапуҫ! Пӗр Кешев лайӑх-ха, иккӗ тата лайӑх. Эк, иккӗмӗш Кеша, кала-ха мӗн те пулин. Мӗн те пуль. Ага, тек, тепре кала. От, а, мӗн те пулин, мӗн те пулин. Мӗн те пулин, мӗн те пулин. Мӗн те, мӗн те пулин. Ырӑ кун! Паллашма ирӗк парсамӑр. Эпӗ Иннокентий ятлӑ. Ҫанталӑкӗ пит аван. Ҫапла ведь? Утя! Пачах та эп мар! Кала-ха тепре! Ага. Салам! Эп Кеша. Ҫанталӑк сапӑр. Ать, куак чаплӑ. Пулчӗ. Халӗ иккӗмӗш Кеша. Тилӗ туса кайса пулӑш. Ӑнлантӑм. А, эсику пулчӗ-и? Ага, хавас. Халӗ кансам-ха, кунта. Так, нумаях юлмарӗ кунта. Салам, Кеша! Салам! Ман халь юханшывра вӑлта темрен ҫакланса ларчӗ. Пулӑш-ха кӑларма. Мӗн эсир, калаҫса татӑлтӑр-им? Кеша, эс мӗн пирки ҫак? Эп мӗн теп-ха, паллах пулӑшӑп. Часах тепӗр минутран ҫитетӗп. Тавтапуҫ, урамра кӗтӗм. Иккӗмӗш Кеша, тухсам-ха, ӗҫсем пур. Пӗлӗте пулӑшмалла. Сӑмахсӑрах, пулӑшӑп. Чӑнах та мӗнле маттур эп! Мӗнлерех шутласа тупрӑм! Халь пур ӗҫе те лӑпкӑн тума пулать. Ӑть, эс ҫитрӗн те, пулӑшрӑн-и пӗлӗте? Паллах, пӗрремӗш Иннокентий. Маттурка, э, мӗнччӗ, эп маттурка. Хама валли хама турӑм. Юрӗ, кӗтме кай. Ун-кун пулсан чӗнӗп сана. Кеш, тавах сана пулӑшнӑшӑн. Футболла выляр-и? Кайран вара кукӑль ҫийӗпӗр. Паян питӗ тутлӑ пулчӗ манӑн. Футбол, кукӑль. Ӑть, ку мана килӗшет. Эсир кайӑр, эпӗ хӑвӑрт вӑт ҫакӑ шӑкӑрмана лартатӑп та. Эс ӑҫта? Пулӑшма кирлӗ мар. Футболпа кукӑле эп хам та пултаратӑп. Ҫук, вӗсем ман юлташсем. Эпӗ пулӑшрӑм, эпех вылятӑп та. Мӗн эс, Кеша пекки? Эп сана ӑсталанӑ. Ҫук, халӗ эс иккӗмӗш Кеша. Эй, эс мӗн? Кӑлар мана! Сыв пул, иккӗмӗш Иннокентий. Ачасем, эпӗ те вылятӑп. Ну-ну, ҫаклан! Уть, пулчӗ! иккӗмӗш Кеша. Кайран санран тилӗ тус валли мӗн те пулин тӑвӑп. Кеш, мӗн халӗ пирӗн леш хут ҫӗлен йывӑҫран ҫакланчӗ. Пулӑш-ха. Е каярах пыратӑн-и? Кайран халех пырап. Ҫта-ха вӑл ҫӗлен?